Góðan daginn, gleðilegt ár. Ég heiti María Ramos og ætla að lesa fyrir ykkur úr bókinni minni Havana sem kom út í október síðastliðin. Númer 2. Hér eru hilluvonir og þrár í læstum skápum ofan í kjallara, undir drastli, margra ára gömlu drastli. Annara manna drastli sem má alls ekki fleyja. Inn á milli ólesinna blaðsíðna, undir dánarbúi, ekki eins heldur tveggja. Tínast á milli lánaðra minninga önnur líf, önnur andlit. Hilluvonir og þrár sem leka á milli gólffjalla ofan í húsgrunn, þaðan niður í moldina. Ekki þær fyrstu sem gleymdust hér, ekki þær síðustu heldur. Númer 4. Í sturtuklefanum klætt í veggina, skrúppa, skrúppa. Sjáðu glansinn, fyndu mýktina, mjúk eins og silki. Bráðna undan vatninu, lek ofan í niðurfalli. Númer 5. Hrufótt skelin eins og mjúkt teppi eða ullarsokkar. Klætti mig í hana eins og gljáandi brynju. Þeir sem skriðu út úr henni. Komust þeir í alvöru alla leið út. Númer 7. Sál mín varð eftir í Havana. Hjarta mitt slær á steinvegg við Malecón og í brjósti mínu heyrist ekkert nema bergmál. Augun urðu eftir í Aþenu til að fylgjast með fegurðu ljótleikans, góðmennsku óþokkans og köttunum. Rödd mín býður eftir mér handan við eitthvert horn sem ég veit ekki enn hvar er. Númer 25. Þurka ryk af bókum, loftið stendur í stað. Án tímans er ekkert til en tíminn er ekki til. Bækurnar bíða ekki, þær gulna, dofna og gulna. Lykta eins og heima, molna í sundur. Þyrlast upp eins og aska og ég ligg eftir í leifunum. Bý til snjóengil. Minni mig á að ég skuggi, sólbrennd, með tvö andlit, brothætt eins og postulín. Rugga bátnum með huganum, sigli af stað í huganum. Minni mig á að róa með höndunum. Það dugar ekki að rugga alla leið með huganum. Í tunglsljósi hnullungur, í líki fiðrilda sem flögra í maganum,
hjartanu, njánum, slengist á milli innibla svo ég finni til. Allt auðvitað uppspunni með rætur. Rætur sem liggja djúft, djúft undir húsgrunnin. Eins og ormar í mold, gúmmi ormar eða gúmmi bánsar í mold. Í túnsljósinu allt bara uppspunni með rætur. 38. Í gær reyfi myndirnar niður af veggjunum. Sagði við sjálfa mig, það ekki holt að vera tilfinningalega tengd hlutum. Bara lítil stelpa, lítil skelft stelpa, þykjustu stelpa. Rennandi niður götuna á snjóþótu. Sér ekki neitt fyrir höndunum sem halda fyrir augun, fingrunum sem borast inn í augun, nöglunum sem kroppa út augun. En hún þýtur niður snæfi þakta götuna á 100 km hraða hún segir engum til nafns og segir öllum að það sé allt glimrandi gott að frétta. Og hún rennur niður götuna, bara lítil stelpa að þykjast. Snjórinn bráðnar ofan í ræsin. En hún stendur ekki upp þótt hún sé stopp. Hún stendur ekki upp þótt hún sé stopp. Takk fyrir mig.